Siab coj sawv daws los saib peb lawm, hnub no ces ua li hais yus yeej ib txwm tsis xav thab plaub kiag thiab tab sis mas zoo nkaus li yus tsis thab los zoo nkaus li kuj muaj muaj cov thab yus thiab no ces lawv kuj tuaj luaj pem wb luag teb no. Yog peb tej luag teb no tau hnub ob rau hnub no ces yuav tuaj mus sib tham me ntsis no na, kom lawv tsum, yog lawv yuav luaj los kom tau tej laus thiab sib tham me ntsis tso mam luaj, kom lawv txhob luaj lawm no. Nag hmo yeej hais tas hnub no rov qab tuaj luaj ces hnub no kom cov kwv peb peb leeg tuaj mus sib hais na. Kuv lub tsav neb nyog nyias zog nkawd lub tsuav tuab dhau yog, wb lub tsuav nyias nyias ces wb twb, nkawd lub tsuav twb tuab ces maj no nkawd thiaj tuaj thauj wb lub los tsuav. Peb coob kawg, muaj lawv ob plaub rau leej txiv neej wb ob tug poj niam. Ob yawg, yeej tsis tsim nyog yuav, xyov yog ua cas li tsis pom qab yuav hais li cas li. Tsis xav kom peb Hmoob muaj tej qho zoo li no li, tab sis kawg tias tuaj, lawv tuaj luaj kiag toj ntawm yus luag teb mus ces ho mas tuaj mus sib tham seb lawv ho hais li cas thiab. Wb cov no yog hais tias nkawd cov qos lam tuaj thoob plaws teb no nkawd muab ua tas rau tas. Cog tag tshav kub dhau. Xyoo no ces pom ntoo kiag. Tau kom ntuj nqis nag cov niag no zuav kiag rau hauv na. Es rov qab tuaj kiag ib co yub kom txij nkaus hauv caug na. Ces mam rub cav tuaj ces rho cav xij tshuaj. Peb mas fab cov twj miv no mas kuv tsis tshua txhawj. Tso yuav muaj ntsis ntshai caij ntuj qhua no tsam lam muab noj siab phem pom hluav taws xwb. Peb cov thaum ub kub hnyiab tas txawm yog ua no tiag. Zoo yam nkaus wb cov no tiag. Ua yog twb es hnab dej pov dab tsheb txog ntawd maj tuaj dhau tsis nco qab nqa thiab, tsis peb yuav nqis dej heev lawm. Luaj tas ntau, hnub no ntxim thiab ces luaj ntau heev. Nag hmo lawv tuaj coob coob thiab, hnub no lawv rov qab tuaj coob coob thiab. Ub, tsob tooj no ntxhov nphoov, tau tuaj muab txiav tsam ces poob noob rau hauv teb thiab. Tshuav phab no nkawd tseem khawb tej no. Rov qab khawb ib xub muaj ceem, xyoo no nkawd cog du lug daim qub teb no li. Tshuav phab no tuaj qos ntau kawg, tseem lawv khawb phab no ntxiv. Wb cog tag nrho cov teb tshiab tom koj. No ces tuaj txog pem no na. Pais koj pais caum koj phob los thiab kom nej cov zog tsum tso. Tsam ces ho lam xiam nej laib mus pauj lawm dawb dawb lawm nyuaj nyuaj. Twb sib tham tsis tau tas nej no ces hnub ces nej laib mus pauj lawm nej cov zog. Ntxeev ntawm nyiaj tsawb li sim los. Koj nrog Huab pais kom paub sawv daws tuaj coob coob no thiab no. Thiab kom nej cov zog lawv los tsum es los so no sib hais me ntsis rau no. Puas tau mus tom Phoj Yeeb nkawd ciam lawm? Yog tas tuaj txog nram ntug qos tsis nco qab tsom, wb qhov teb qos yuav nyob kiag nram no, ntim ob peb tsob ntoo no na. Wb qhov teb ces lawv yeej luaj kiag ntawm wb tej ntug teb qos tuaj mus li. Yam nag hmo ces kuj xav tias mam li hais lawv nram tsev xwb, nyaj lawv tsis coj sawv daws tuaj luaj lawm na, tab sis mas tsam no ces hnub no ces lawv yeej tsis kam li, lawv yeej hais tias lawv yuav tuaj luaj li dua li no ces rov qab tuaj tiag ces tej no ces yeej tsis luaj, wb hais tias wb tsis luaj lawm no ces vim tias yog muab tseg hauv faim na. Qhov tej liaj tej teb no no tas ib tug txwv los ib tug tsis txwv. Thiab hlob Tsawb li thiab no. Hlob Tsawb ib tauv hais tias no ces teb ntxoo ntawm hlob Tsawb li no. Lawv pab lawv paub teb ciam teb na, yus mas yus poj niam tsis paub. Lawv hais tias ntxeev ntawm hlob Tsawb, hlob Tsawb li ces txij nram ko los yog. Ces ntshe kab tod twb ntxeev kiag tom nraud no. Hlob Tsawb tsis paub. Lawv cov laus ntawd ces lawv luaj teb ces txij cas los lawv yeej paub, txij lub pob zeb lub pob ntoo no los lawv yeej cwj. Nag hmo yog tseem mus caum nyuj ib hnub tsis tuaj dej qos, yog lawv tuaj luaj ces wb tsis pom ces wb ua zoo tso lus mus tias kom thov tsis xav muaj kev sib dub muag, txhob luaj los sib tham tso, tab sis mas tso lus mus ces lawv rov qab xa lus los rau peb tus coj los hais rau peb tias tej zaum lawv tsis tso tseg, lawv luaj laib ces lawv yeej yuav luaj kom laib hlawv mus li li no ces hnub no peb thiaj li tuaj cheem lawv tim teb no. Tsis yog tuaj ua phem, tuaj sib cheem xwb na. No mas tsis yog tuaj plaub ua ntug, tuaj sib cheem mus rau qhov zoo xwb. Lawv ev mov ev su, coj zog tuaj noj mov rauv taws, noj mov no thaj hnub na, thaj hnub ces lawv twb coj ib pab zog coob coob tuaj na, ces wb kuj hu hais lawv ces peb sib hais tag ces lawv kuj tsum lawm na, thaj hnub os. Los yog tseem luaj ib kab no pem. Thiab lawv pib qhov ntau qhov tod na tso. Lawv paub, lawv luaj raws txoj kev. Lawv luaj raws txoj kev pem los. Lawv tseg tau me me ntawd kom hlawv txhob kub nram wb cov qos ha. Lawv txhob txwm tseg me me, tseg me me kom hlawv txhob kub cov qos. Peb nyob no tos tsawm. Tej no tej wb tuaj ntaus phav vam nrhav koj txiv. Tsob phav vam nyob qhov twg? Tsob phav vam nram tsob no. No tej tuaj kiag ntawm wb ntug teb no xwb. No ces twb tuaj tiv ib daim paib cia rau no tsis pub hais tias yog ntawm yus yog luag teb yog yus luag fais lawm, tsis xav kom sawv daws ho luaj no. Tiag tiag mas tus no mas nws ua ib tug kwj faim los rau phaj ntawm cov av no mus no nrad, tab sis nws lub hauv faim tseg lub no, lub hauv faim pub pem toj pem os. Ho lub no mas twb yog peb lub hauv faim os, ces cia li tuaj luaj. Ces yeej tsis hais leej twg npe rau no na, rau qhov tsis xav hais npe ces yeej yog txheeb yog ze xwb, tsis xav hais npe no ces xav kom sib tham laib ob leeg zoo siab xwb, tsis xav ua tej yam nyuaj nyuaj li thiab. Yeej hais nag hmo, hmo wb tsis laib tuaj ib hnub ces yog nag hmo wb laib tuaj tej zaum lawv tsis laib luaj ntau no na. Nag hmo wb tsis laib tuaj lawm ces thiaj li tuaj luaj ces hnub no thiaj rov qab coj kiag cov neeg coob coob tuaj. Hnub no ces lawv yeej hais tias lawv tuaj luaj kom tas no. Nag hmo ces twb los tso xov rau cov coj mus hais tias kom xob maj maj ho yuav luaj los ua zoo sib tham tso no. Ces tos pliag seb lawv tseem muab luaj rau sab pub tod na, Qhov no ces ib qho ntau tsawv thiab tawj los. Lawv tsis luaj kiag puag, lawv tsis tshoom kab tod kom nto ces noj su tas ces lawv tshoom kab no ces tag ntag ho. Lawv tshoom kab tod kom nto plaws pem ces noj su tag ces lawv los npuav kiag kab no pem ces du lug ntag koj txiv. Qab no luaj tshuav kiag qhov me me no thiab ze no, lawv twb ib kab ntawd puag thaum ub ib kab. Tsuas yog tsis ntov ntoo, tsis tau ntov ntoo tsis tau pom hais tias luaj teb no yom. Cov no ces lawv yeej luaj no tas. Los cov ntoo ces tej no ces vau vij vag los mus. No ces peb mus sib tham tas ces lawv tsis kam li na, lawv tsis kam rov qab los li ntag. Lawv tias lawv tuaj luaj laib ces lawv yeej luaj mus na, lawv luaj kiag ntawm wb cov ntug qos no mus na, wb cov teb ces nyob no ces lawv yeej luaj kiag tej no mus li na. Ces tsis tau xav thaij cov, tsis tau xav thaij lawv rau sawv daws saib vim tias tseem nyob ua ib zej ib zos tsam ib pliag ho sib tu siab. Ces tsuas yog hais tias peb tuaj cheem lawv xwb. Peb tuaj no los tsis yog tuaj ua phem li cas, peb tuaj hais tias ho nyob ntawm peb lub hauv dej lawm thiab ces ua li hais hauv dej ces tseem nyob rau pem toj pem lawm ces qhov no thiaj yog muab luaj ntoo yas li no xwb es kom lwm hnub los lawv muaj ib tug dej, lawv yuav toj ib tug dej qhov no mus puag tim lawv liaj thiab no ces kuj xav tias kom lawv tso tseg, kom lawv los thiaj laib peb thiaj laib. Yog tias muab luaj dej qhuav lawm ces txog thaum ntawd ces ob tog yuav nyuaj nyuaj thiab no ces thiaj li hais tias los tuaj cheem kom lawv txhob luaj tab sis lawv tias yog tias wb hais xwb ces tej zaum lawv yeej yuav luaj mus li. Ho yog tias txhob yias los hais lawv no ces lawv thiaj li tsum, vim tias wb yog me tub me nyuam xwb, wb tsis paub tom ntej tom qab, wb tsis nrog lawv ua tej kev feem ntawd thaum pib los ces kom wb txawm yuav hais los lawv yuav tsis tsum no na. Kom qhia ntawd txham meej meej ntawd rau wb paub ntag. Rau peb sawv daws, cov sawv daws tuaj cheem kom lawv txhob luaj, lawv yeej coj zog coob kawg thiab na. Coj muaj li yim leej cuaj leeg, xya yim leej ntxiv lawm, cov ntxiv lawv tub nyab hauv tsev thiab niam thiab txiv thiab ces yeej muaj li 10 leej nyob na. Ces yeej sib tham pom khawv nkaus thiab tab sis mas ua li hais muaj ib txhia mas ntshe yog cov luag tej, peb hais ho tsis xav muab yees yees rau no ces yees yees saib hais tias peb ua li ntawd ces yeej tsis yog tias ib leeg li os, ob leeg li hauv dej ces yeej xav tias kom lawv los txhob luaj, yus los txhob luaj thiab na es ob leeg txwv xwb tab sis yog tias tag thaum zoo li no lawm ne los ho muab luaj lawm thiab no ces es ho yuav tuaj sib tham seb ho yuav pom zoo li cas. Yog cas yeej yuav luaj no ces ho rov qab mus sib tham tso thiaj li zoo mloog thiab no thiab tab sis kuj li kuv tham ntawd kuj lawv kuj yeej hais tias li cas los yuav luaj li xwb no ces cia saib peb hnub mam sib tham seb lawv tham li cas na, tsis pom qab hais thiab. Yus los yus niag tsis txawj siv ntse qhov twg thiab ces mam cia seb cov laus lawv mas qhov no mas cov laus nyob deb ces yus ua tub ua nyab tseem nyob no ces yus thiaj kom cov hlob thiab peb sawv daws tuaj cheem lawv los lawv tsis kam thiab no ces thiaj lawv mam li ho sib tham lawv na. Rov qab los rau ntawm wb cov kub teb qos no pais no rau nrad. Phab no tseem muaj qos thoob plaws, phab no ces phauj thiab yawg laus nkawd tseem khawb